Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр Шупашкарта ҫак уйӑх вӗҫӗнче е октябрӗн пӗрремӗш кунӗсенче пуҫланмалла. Кун пирки хула администрацийӗнчен пӗлтерчӗҫ. Хулан сити-менеджерӗ каланӑ тӑрӑх, Шупашкар хутса ӑшӑтмалли тапхӑра 95 процента яхӑн хатӗр. Ҫуртсене ҫанталӑк сивӗтме пуҫласан ӑшӑ ҫитӗ. Ун валли 5 талӑкри вӑтам сывлӑш температури 8 градус ӑшӑран иртмелле мар. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ӑшӑ чи малтан сыватмӑшсене, шкулсемпе ача пахчисене ҫитӗ. Харпӑр хӑй ӑшӑтмалли тытӑмсемпе усӑ куракансен вара хула администрацийӗн йышӑнӑвне кӗтмелле мар. Хваттерӗсене вӗсем паянах ӑшӑтма пултараҫҫӗ. Сӑмах май, паян Чӑваш Енре 3 пине яхӑн нумай хваттерлӗ ҫурт. 1792-шне централизациленӗ меслетпе ӑшӑ параҫҫӗ. Вӗсенчен 95 проценчӗ хӗле кӗтсе илме хатӗр. Строительство министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурт тӑррисене тата ӑшӑ паракан пӑрӑхсене паян-ыран юсаса пӗтермелле. 26 муниципалитетран 14-шӗнче ку ӗҫсене вӗҫленӗ.